Welcome to Hornbill TV. Moi apna host Akivito. Kyrgyzstan te Global Association of Mixed Martial Arts laga Asian MMA Championship 2021 thakise. Tate moikhan laga tinta Naga fighters khan India ke represent kuri kena khilia te duita silver aro ekta bronze jitise. Itu te Kekrenetso Angami pra silver jitise lightweight category te. Longsum Kamba Ao pra silver jitise welterweight category te, aro Arsenba Ozukum pra bronze jitise flyweight category te. Itu tournament, MMA tournament te MMA fighters Mairdin Newmai aro Lima Sanap bi Nagaland pra India ke represent kuribo jaise. Itya moikhan laga reporter Azan Dimapur Airport te silver medalist welterweight category te Longsum Kamba ahi kena ase aro itya ground report sabo. Johnson Star. Q. Moikhan yate ground report te ahina ase. Aji Longsukamba Ao, tai tu GAMMA Asian MMA Championship 2021 kuntu Kyrgyzstan te khilishe, tate tai welterweight category te tai silver jiti na, India ke represent kura te welterweight category te jiti na, tai aji Dimapur Airport te ahi ase. To takan, moikhan yate Hornbill viewers khan ke tai la arrival aro yate program ki ki lo, itu khan ground reality para dikhai di ase. To, dikhai di, dikhai, dikhai. To Azan tate, Aha, aha. Azan, hunibo pare? Yes. To tate response aro manu khan ahi kena thaka to, Yes, yes. Tate response aro manu khan ahi kena thaka to kine ase aro kun kun ahi kena ase tate? Yate taila parents khan ahina ase aro taila alag alag organizations khan para taike yate welcome kurile ase. To yes, moikhan rukhi ase aro yate olop program chutu ekta loi kena taila ghor te jabole ase. To, To tai itya ahi ase, to moikhan la camera person para taila arrival tu itya taike viewers khan ke dikhai dibo. Bosti manu. Acha. Union ase de. Acha, Longsa no na? Longsa, Longsa, Union de? Longsa Union. Acha, okay. Longsa Sunsu, Tazongdem, Sino Satanyi, ita, Tundu, Longsa Kumbai, Ayongba, Sindong, Nongadin Zauko, Noaza office, la yar da, tama se medal azir. Uda, ano aza imdet, tinsa bama tumdet, da serbo, jaga ya misa tumdet, da sino da tomalangi ya gidi, bada player da siba, nui, ano, imsi sir nui ni song ani mama ta ji ya zimi zi, da serbo ano dun tangi, ano home evangelist ba nalir, be sir sa dama da serba sino dama da sidi. Da ji, da tum no sir mja gidi, ta tama sa, asun tundu, Longsa Kumba, ba, asin Longsanur madang ba se, Aur madang ba se, Naga limba, asir India limba asa, mada, tako tulu, ngura ba tumba, asin Longsa Sunsu, menindi ajanga, tinyong sang tulu asir, iba din kilimba zabur, udila, asir amula ne tumba. Tubula ba ji limsha tubur, ta siba ji keda. Ta no ano di, mabanda ji sunu ji agya di, bazumbo no, tundu Longsa Kumbai, ba tilimba liang ba ji, uda tulo den, ini kene ki san ma, ma ban la wotse. Uda tama sa, Tsüngrem tinyong sa, mim laba, ke tulo ye, tawo ngo wo. Uda, tanyi, yimer, Longsa Student Union, Longsa Sunsu, Dimapur. Aser Longsa teacher tulo. Awin gum ningi senior oko nana da danga player. Ya tatuma masa titi yanga. Anu sa ozu. Taje titi nune sar sa tum nonga. Aza no. Ni nunga da ne da tumi bisi ba ke. Anga player. Dan neba no asun imsi sir, ogula momur nidang mabang te jezi, mabang la wozir. Mabang agazi no gadang pelar. Tanda no ya tauk tu lo nguba. Uzi Longsa dang masi. Awar dang dang masi. Saka Naga nura chak tauk tu lo nguba no tu lo ka. Pa masi sir nyang tejak tende da nyang wa si tauk ngua arua ma do. Te sungmang se tejak tende da pela noktagar. Ida ki tan sindung tila ga dang, ta sir onu ki acha yang, yunani. Saka film ba dang nungi, tali tulung suba. Kiji ba da sir ni sung achak tumulung chang no, aji mi mali ba ke. Ase aria film, ase iba takuk angu no pela tepa. Iba janga, ni sung pai ga dia tensia le. Ida ki shiroksa iba sindung tao angu tsa sushi. Lenla phalala nung ya ruko, talisa no ida ki unuk Longsa, Dimapur lir, union sangrang masi saka, teacher tulung chem, student, asir anu manini ida ki Dimapur nungi Aokham village, idak nungji ki khui naka ruko, nenok achak tang Longsa union ni, kanga pelar ni da siba mede daktsir. Ida ki wo kadang shinura, tanda ida ki tunur Longtsibai international nung maba tulu tau ngwaruba ya, ya atama da masi. Silver medal je, kinak no indoka li angur masi ya. Shi az, this sumang ze team dema dedicate, asir perseverance, hard work, hard labor, iba janga ji dang, nguteter. Ayong ayong a mejang a kaza angur masi. Ano ji tanda ida ki, sinok, Naga nungra chak. Awurang masi saka Naga nungra chak tanda. Maba manguba tensa ka nung sports ya industry ka lir jola tanda. Anung ji iba industry nung ji career yang uziba ji kanga dang tongdi bang. Asir Longtsibai tanda lisung kuba da jong sayugo. Iba lesson nungji sür, lanur tajung aika dang lir kodang, government dak metaloka meli, pi sasa, hauni, government ni facility kija makatsür, infrastructure priya makatsür, saka techangra bo pi mulung tetur bo, takok aungur ase nung, tana Longtsüba government ni kija bala tiyari mangwako, saka pa sasa pai mulung tetur inyak se da sür, iba nungji aoba nung takok tulu pena roja, shinga ya miyar dak hauni, well wishers kar liza, aser odang parnok coach team, item jiki temulung akaja yariba ajanga pa iba takok tulu angwani, aser pai merangba ajanga. Saka government ni bo, ya sezedi ita seba infrastructure institution tajung ada mali ase no. Government ni ano idak shi yari ase nung bo, ase nok Naga nung je shi ase no, sports size ba je aji lira nung je, aika dang, ya mai Longtsüba mai tajung adoksa government ni lenji aro nung bo, aser government ni lenji maro nung pi sasa ke, takok ngua utsüba ji, pi tak akat pi merang ni ita seba, tanü pa nung yesu nung ke lesson tajung agidi ni ita seba, Longsa, ita ke Dimapur senso, tulung jemi, uka, namsa teper, kang balar. Yangi takok angur, tsürabur, kinungur anir. Longsa senso Telongjem Dimapur, Longsa Student Union Dimapur, Longsa tsü Telongjem Dimapur, well wishers, shinok arogo, ashimedem asenok ajaki, iba mapang ya tajung, aser pelar ya, ta asüba temulung nung agizaka yudi. Tanü iba takok angu dang, Longsa nungeri effort nung, Longsa nunger janoka takok ngua aruji, aji agizakdi. Ta jembi alidang, ano, teacher, Longtsükümba aliba yim, Ao Yimküm Dimapur, itaji lanur tajung, tanishir tajungi, par sasa sentong tajung adonger, iba tashi mera kata, ozü Longsa nem, aküm tushi akaja aruba atema, o Longsa, Dimapur lir ya masü, bendang lir ajunga, yimnaka lir ajunga agi, nino Ao Yimküm lanur dang, onsara pelar ni, ono amamaza, rongjin na meyuzi, tanü ono matu, yimer program matong asü nungbo, nino bo tatu alia tuya, nino kibo taki alia tuya. Taji onsara pelar ya, iba ma titi tor sono asono kati ka. Mudong shiteba, yarteba, aizüteba liti ne, ta asübaji. Ao Yimküm dang kanga pelar. Anga shiko, yangi nungi, nunok ano lur, nerim ta. Sentong tajung, sarasadem sentong tajung, tenok sang kazi dara, enema lir dang asi dang no. Tali pelar, Germany no ajang mo ajang. Joko, tanü Longsa senso Telongjem Dimapur agizaka yabo uno bo, yangi atemtsü, tatun ra tu zako, aser, tesenshin yangi dang temba toktsü. Anungji, nino dang onsara pelar ta lepsha mende daktsü, especially to the medias, I really thank you, I really appreciate for your time in coming up for this occasion, covering us all. I hope in this will be the starting point only. As the fighter has already said, this is just a starting. So let us go on keeping supporting him in times to come. Thank you so much. That's it. Ashiba mdumba bangji anga petsüper, taji ano sentong yeda ta temandi, ta ano den, sarasadem tsademba, Longsa senso Longjem, Home Evangelist, Ula, Tumsumba, ano mabang atsü. Sarasademdi. Temeshi, temeshi kotaker Tsüngrem. Ozü senso nübur, Ao Yimküm alir, temba tinur ajak nai yangluba anogo tulu nung, Longsa janu kati takok tulu ngur aruba, iba anogo tepela benjong tulu akitettsü nai moatsüba tema tamasa nenem tenüngsang tulu dang agütsür. Jabasoi alima kin aika madak takok ngur pei alidak pei limai meyipa anema shilangba item temoatsütemji züngdangra bangla ya nai agütsüba sempet nai moatsüba tetsüng tepen ajanga inyaktepa na tashi ajanga takok tulu angu ta onoki lepa arua nenem tenüngsang agütsür. Jabaso takami Kibuba, ozü Longsa senso, ozü Ao kin, ozü Naga kin ajak asoshi tanü koba takok tulu bener arogo. Ya onok asüküm tsüba masü, saka iba jangano tali ajemalu shir, inyakba ajak nung na aküm tsübua. O Tsüngrem, tarutsü anogotem nunga jabaso asoshi, takokji nai ernemcha lir ta onoki tamang timla tulu nung, pa taküm ano kulen sa saya sünedir ajak nung, nai takok manu aniang ta nü kapu nung bendanga agütsür. Kibuba Tsüngrem, iba ama tejak tesangwa nung, senso nübur temba tinur ajak pelatsüba pei tsürabur ki tongwa nai ani nung tenüngsang agüja. Iba sentong tilaka nung nai takok ngua aniba asoshia, nenem tenüngsang tutushia agüja sarasademer. Ano maneni iba jaka nungi pei tsürabur ki tashi aotang lendong timtim taosasü ajak nungi kümzüka nai lana aniang ta tashi mishia sarasademer item ajak nemalongsa. Amen. Yimrim tsür ajak ta angapla no ji. Nadi imni tolu shauko. I think we should go now. Jacket olai na ahibo koa ase. Gorom lagi ase bishi. Jacket olai na. To etia dikha nisna, airport te Longchokamba Ao to ahi kena ase, aro Nagaland pra panchta Naga fighters khan India ke represent kuri kena takhan Kyrgyzstan punchi kena takhan kali rati India te wapas land kurise. Aro takhan la kahani te, Kremele Metha, head coach, The Combat Academy, Dimapur te pra training loa ase. Aro Kremele Metha pra takhan ke, takhan la head coach thakise. Aro takhan ena jita toh, tai bi olop khushi pai kena thakibo. Moikhan Hornbill TV pra Abu Metha logote kotha kura time te bi, Abu Metha pra koise ki Naga manu khan toh combat sports te toh takhan olop bhal ase. Kile koile combat sports te toh uku nalage, height la difference nai. Kile koile combat sports te toh sob weights la category. To etia aru bi wapas jabo, moikhan la reporter te, kotha interview toh sabole. Bishi pressure nidibi te. Ekbar rukhi de, we'll have an interview with him. Just once. Student? Hello. Student? Oh. Hey. Okay, okay. Mixed martial arts sport toh Nagaland te bishi bi purana nohoi, takhan slowly build up hoi ase. Aro moikhan la Naga fighters khan toh body physique khan te toh world competition te bi participate kuribole etu tinjun para medals jita nishina. Aru etu tinjun he nohoi kena alag duijun bi kun participate kurise Kyrgyzstan te. Ena jaga kun ketia bi nuhuna types la ekta jaga ase, hoile bi tate jai kena India karne world medal bi jiti dia toh ekta dangor kotha ase. Aru Nagaland ke bi ekta perspective de, Nagaland government, Athletics Federation la Vice President Abu Metha ba koa nishina, Naga manu khan toh combat sports te bhal hobo. Kile koile combat sports te toh everything sob apni la weight, height, itu la category ahe. Welterweight, flyweight, super heavyweight, itu khan la category te apni kiman lamba hoile bi apni la weight opor te apni bi ekta category division te classify hobo. To tate differences khan toh bishi nathake, to itu karne ekta equal level competition provide kuribole ase. Aru etia moikhan reporter interview lobole ready ase, to taike wapas jai ase. To Azin, I'm coming back to you. We're having a bites. We're having bites. How? Oh, sure. Okay, so sitting next to me, moi loti buhina ase, moikhan la silver medalist, Mr. Longsakhamba. Firstly, congratulations on bringing medal ania karne. So, like, how was the experience? Experience to bishi alag ekta thakise, because this was my first time participating internationally, abroad khelise. So experience to bishi tough thakise aru nervousness bi bishi thakise, etu thakise experience to. So, you know, itna la sport te aishe koile to Naga manu khan bi scope dikhi ase na nai apni bi? Moikhan etia start kuri ase aru near future te scope to in 5 years, 10 years te ami Naga manu khan bi yate to scope bishi ase. Acha, acha. So, like, you know, moikhan to itu physically fit hole, it's very important factor ekta ase na. To Naga manu khan bi health la side te saishe koile to itu khan te eku deficiencies khan bi ase na nai, aro kinka improve kuribo lage itu khan? Ami Naga manu khan ini Isor para ini alag ekta dina ase na, physically manu khan para olop alag, takat bi olop alag thake, aman raw power koi na, itu olop aman Naga manu la hat te ase. So aman forefathers la time para aman olop alag to ase, to physically aro mentally itu khan manu khan para olop to alag thake, aman strong to strong ase. So apni kinika prepare kurise itu la, you know, championship karne? Oh, age te koa nishina, international level te first time thakise. To training bi puila kuri thaka ba extra kurise, extra time, extra push kuribole ulaise nijor ke, to preparation to ini tough thakise bishi. So, what's next? December te World Championship ahibole ase. Etia Asian Championship khelise. December te World Championship khelibole ase Germany te. To etu karne preparation kuribole bhabana kuri ase. Okay, thank you so much, and we wish the best for that. Thank you. Thank you so much. Moi hudibo thaka to apni You wanna say something? Yeah. Oh, studio, back. I'll give my BTC. To etia Longsakhamba ke huna nishina, differences to thake, hoile bi ekta global competition India ke jai kena ekta Naga manu ba ena represent kura to bishi ekta proud kotha ase. Aru itu la kotha te moikhan aru bi age lui jabo lage. Aru tate moikhan la differences khan ki ki thakile bi sport khan to sob manu ke ekta unite kura la ase, aru tate bishi differences khan nathakibo lage. Hoile bi ekta zeal aru ekta apni la hard work, deliverance, apni la perseverance koa nishina, eta ena thakile to success to bishi deri nohobo pabole. Aru etia tai ba koa nishina December te World Championships, Asian Championships te to silver paise. Aru tate khali Asian countries khan hi thaka ase. Hoile bi Germany te World Championships thakibole ase, kote takhan worldwide la opponents khan ke face kuribole ase. Aru tate ekta chance hobo, ekjon Naga manu bi tate jai kena moikhan la Naga manu la caliber kiman ase aru kote tok punchibo pare, itu la level tok. To moikhan hope kuri ase ki moikhan la fighters Longsakhamba khan, I hope takhan ke ena push kure, takhan ke support de, aru takhan ke takhan la dream to punchibo karne facility thake, finance kuri de, I hope ena khan kuri dibo. Aru etia moikhan la reporter tate olop overview, event la overview dibole tai, moikhan tai logote wapas jabo. Yes, so dikhai dia nishina Hornbill TV viewers khan para khan ki dikhai dia nishina aji Longsakhamba Ao tai to silver medal jitise welterweight Asian MMA Championship 2021 te, aro tai yate aji Dimapur Airport punchina moikhan logote conversation la bi dikhai di ase. Aro tai logote duita Naga manu Kekrenitso Angami, tai lightweight te silver medal jidishe, aro Arsenba Ozukum, tai flyweight te bronze medal jidi na. Tai jun bi aji morning etu Dimapur punchi na ase, aro etu piche te Hornbill TV viewers khan para tai jun ke connect kuribo, aro viewers khan ke tai jun la bi, tai jun la te conversation la bi dikhai dibo. Aji karne to etu Longsekamba Ao, tai tu tai la nijor la ghor kuntu Ao Yimkhiung te ase, tate jai na, aro tate bi olop program lui na etu la event tu khatam hobole ase koina janai di ase. Aro aji la ground report Hornbill TV la iman thaki ase. Moi Azin Jamir with camera person Johnson. Back to the studio. Thank you, Azin, for the ground report. To koa nishina Azin ba, khali Longsekamba e thaka nohoi medal jita to. Aru bi ekta ase, duijun to Arsenba Ozukum aro Kekrenitso Angami to already Nagaland punji kena ase, aro takhan ke bi Hornbill TV ba connect kuri kena apni khan takhan la bi conversation, takhan kineka etu experience thakise Kyrgyzstan te, takhan la nijor experience ki hikise, takhan nutun professional nohoile bi technical side te uku hikibo parise na nai, nohoile takhan la age jawole la plan khan conversation lui kena sob jani pabo. To etu thaka ase ekta special presentation Hornbill TV pra. Aro moikhan Hornbill TV aro pura Nagaland etu tinjun fighters ke congratulations janai di ase aro takhan ke keep up the good work karne koi ase. To moi thaka ase apni anchor Akivito, sai thakibi Hornbill TV.